Hello everyone, welcome back to my another cooking vlog. So nanglitum kadokave aphanta neli chotun chodan recipe along nanglitum kadokave aphanta welcome lo. So pini abangke neli nanglitum aphan nangche-share ponji recipe abangke lalo. La thek-ik longlo ma. Non hesi bajar pen nangkelelang, hithi pen nangkelelang, amatsi non abangke bajar along pen pi pisi kevan ma, lasi non hopon bomlo. Lake ingki-ok, lapen hala abangke hanjang, athe non ke hanjang apor lo mati di, lapen labangke hanthu, lake arleng hanthu pupu hanthu abanglo. Si pini keselam ponji ke lake arleng hanthu si selam ponpo, tun ponpo. Lasi non neli dali nim-et si pamo bikoklo, non abangke non dangphitpo pulo tunphitpo. Lasi dali abangke langdung-et pen lapu malomso ko arnimlo. Lasi non abangke la neli hanthu pule pu hedi, arleng hanthu, laso hanthu si non neli ingsek pon bomlo jo. Parok hanthu lapen arleng hanthu pu do mati di, aphrang ta neli isi recipe selam pon, parok hanthu, arleng hanthu pu hedi, hala abangke neli parok hanthu si tun ponlo. So pini abangke neli non arleng hanthu abangsi tun ponpo pulo, lasi non abangke ingsek pon bomlo jo. Hala abang ta chomesen, lapen labang ta chomesen. Parok hanthu abangke athu liri ason do, lapen arleng hanthu abangke apak abang hedi eng arveng ason. Lasi non kethu ke homano hini ta hedi, parok hanthu, arleng hanthu ta. Lasi non abangke lason ingsek pon nipo pulo, athe ingjirjedeji mati di. Nanglitum ang rot kerot le rot ta chok hedi, bonsi neli abangke kangsek si ingsek ponlo jo, lang-ik non. Lapu-an lo kedo. Lasi la arvo ekdom henot pame nangpo, athe pangduk rupji aphan hedi, arvo pu ekdom henot pame nangpo. Lapen arvo apak along aketer anta hedi, lapu por-etpo, lasi la henot pame si malomso ko arnim thupo. Lapen ako henot thupo. Lasi dak neli vini vethom ason cham ponpo. Lapen nangliphan ta nangche-share ponlo, nanglitum nanglangdun-ik bom oi. Lasi non do-an hanthu ta chamtanglo, non abang neli la dali along kopi pisi jokji ma la thik pon bompo. La pini kangmoi si tun ponji hanthu ke. Lasi non neli ladak kipidunji aphan manthu lapen hanthu lalo pidunpo, lake hanthu lo. Lapen hanthu pu ma hedi, ahan ta thupikji, athe ok pen le tun, ba dali pen le kangmoi pusita hedi, hanthu arvo ke chome-o. Lapen ladak neli pidunji ketok amen thu hedi, jonni jonthom pidunji pi alo, kalite suphak pu mati di. Lapen phelu kejok lo pulote lake dodunver nangpo, kalite suphak phak detpo. Lapen gas ame hedi abangke pabihoi lo hedi, kalite suphak phak detpo mati di. Si non menthu abang jonni jonthom jok alo, lapen non abang phelu lo labangke, main abangke. Neli samus isi si pidun phelu, lapen lapahai ahan ke ili Karbi atum chonai lo bon di, athe nahok le dam ta hanthu ahan kecho pu hedi son arjudun longlo. Si non abangke netum ta hanthu si chotun ponpo pulo jo. La hanthu alogot pidunji la bamla menthu hedi, la pidunji pi alo, bamla menthu jongsi pidunlo pulote hedi angnim nem prupik. La bamla menthu lason kangmoi ahan along ba nahok le jok un tame hedi, bamla menthu ke angnim hedi men pru-o, amatsi bamla menthu si pidunji pi alo. La dali penang an menlo jo, hanthu arvo ta menlo, la dali ta ekdom ingjirlo, hener along te ingjir pe hedi. Lasi non abangke la bamla menthu abangsi cham pon thupo pulo. Bamla menthu ta thepikpik, eri munso athekthek ta ave ho. Kachun kereng hedi. Aphrang aphrang ke bamla menthu thepikpik mati di, kecholong ason chophe pen kangmoi tho, pabokbok pen kecho tho lason cholong longlo, ekdom thepikpik. Sita non abangke lang-ik non jo, eri munso athekthek ta ave, kebibi he. Lasi non abang neli la-an lo enpon. Lapen bamla menthu aphu along ke angsu do thek-o mati di, lasi aphu abang than-etlo. Ama bamla menthu abang jiji nat jo lang-ik non. Lasi aphu abangke padat-etlo. Non la-an lo kejokji apot ke. Angsi kechekrong krong abang lo la-an ke. Lasi la angbong than prup prup po pulo. Si non abangke dali abang ta hener-etlo, lapen non abangke bamla menthu kejok nangji apor lo, athe dali hanthu laphai ta menlo mati di. Si non abangke hala bamla menthu abang jok unpo, kecheng pen jokdun pulote ingjir-etpo bamla menthu abang hedi. Amatsi non si kejokdunlo ne abang. Lapen non puthot ako kehener thuji pulo, athe hala bamla menthu abang hedi asapso pu pangjir hoi nang. Amatsi la kehener apot pen hedi, laso apot pen asapso dali abang hener ponlo, pamot hener-etlo, bonsita non ta ako kehener thulo, hala menthu abang asapso pangjiri pi alo hedi, anparke angnim vangpo mati. So angnim ke nem prup lunglo, kangmoi sita angnim nem pru-o, amatsi Non abang ke ahan abang ta kemen thupo. Ingvoi pame lang, alang asop sop pathe muchot lang. Lapen ako isi ahormu dolang, dak kejok dun nangji hedi. Dak ke kopilo, harsun kelok. Kangmoi ahan along lason harsun kelok jok dunlo prang di ekdom angnem nem pruk piklo. Lapen tasty upo. So lasi non harsun kelok mekni mekthom hedi do ta kali. Tinita sarita bak hedi lason dak berop rop si pidunpo. Lasi non finally hanthu pen dali kangmoi, hanthu dali lapen bamla menthu kangmoi abang ke men-etlo, labang ke rungkokpo. Ekdom chinir pomlo, athalo. Alang royan ta chunu hedi, la asapso atha hoi ason dun nangji. Pen gorom gorom nanglitum an pen choinoi. Chome upo. So nanglitum ta choma choche ma dali pen hanthu kangmoi. Lasi neli abang ke pini lasi tunponlo, lapen nangliphan nangchi-share pon iklo. Lapen non lapu anatthu tunpon neli abang ke lalo, lake karnu han si tunponji. Lapen la kopi arvo lo nanglitum chini ik ma? Chiniji di, lake non alom chethang nai ahan lo lahai ke. Lasi labang ke mula arvo. Mane hem along mula ke-e alo di, mula arong varlo, amat aphe along avedet mula abang hedi. Ke nangkejor dun abang ke aphe along do pusi nangthan dun bonsita dak abang ke aphe along avedet. Amat arvo side lo hedi. Amat aphe along do kedo he sita jijina lo, amatsi pini abang lake nangnelo. Kaprek le dak ethu nang, lasi labang phu-et nang pial hedi. Amat phu-et pen varchor thelak lake jinso me-ong, la chotun de nang pial hedi. So tun-et chat-et aphi ke hedi. Ekdom pomalo. Chunu dak isi tinlo arvo abang hedi, sita dokpik. Lapen ingduk ta ingduk rop ahan abang hedi, fresh fresh lo mati di. Keve pen champhitlo, cham-et lang pachiti phak pen kini ili tunphitlo mati di. Ekdom dokjok jalo, ingduk ta ingduk rop. Lapen pamo abang ke kere hi bhorti mati di ahan abang, so non abang ke keroplo jo, arvo ahan kerop-o mati di. Amatsi non abang roplo, aji sona lo ketheklongji la-iknon. Lapen arvo ta la-ik tha, ekdom ingduk roplo ke. Non abang ke kemen thupo, alang pathep lang. Jong hele cham alang pachiti pusita hedi, arvo ahan ke lason alang doveklo. Lasi laso alang pathep det lang, la patheppo, dak nempo asapso ta inprepo, anke kemenlo. Dak neli nempo pidun-etlo. Lasi non abang ke hala ta men-etlo, lapen labang ke hanthu pen dali lapen bamla menthu kangmoi ahan lo, jo la-iknon bamla menthu ta jo, ajon si dolo. Aphi si jokdun mati di, la ahan arvo ahan men-et aphi si neli la bamla menthu pidunlo, amatsi non abang ke abamla menthu abang ingjirjedetlo hedi. Lapen labang ke mula arvo karnu, ingduk rop chomesen. Lasi pini recipe ke dak lalo. Nanglitum aphan ta nangchi-share pon ik pialo, pini anardo kechoji recipe lo labang ke. So nanglitum jongsi neli recipe keselam nangli ning nangdokdun pulote like, comment, lapen subscribe and share nangkori pi ik vek tha. To tangte pini video, pini recipe dak si ington ikpo. Mo next recipe, ako mo next video le, ako chetong pon thu iklonang.